Ndikulandireni ku program ina ya nkhani za masewero kuchokera kuno ku TTV. Muli ndine coach player Peter Forte alolalole akanakane komandwa Times Group. Nkhani zikuluzikulu zimene tikhale tikuwunikira kuli chimwemwe chodzala tsaya ku timu ya Scorchers pamene ndalama zikungolowa, ndalama kumangolowa pano tukamba asungwana akufika chama over 25 million kwacha ndalama zimene alandire wina aliyense, ndalama zochokera ku CAF zisanafike mdziko muno. It's been silver lining in Gaborone, Botswana. Tikunena kuti pano ndi silver lining ku Botswana kumpikisano wa CAF Kosafa kumene timu imeneyi ya Silver Strikers yachita bwino pa masolo ake uchita kuchokera kumbuyo 2-1 ndi timu ya Costa do Sol kupambana ndithu 2-1 ndi Irene Khumalo amene anabweza Silver ikutsalira kuti khale 1-1 asanabwere msungwana amene waununga zinthu kumapeto Grace kuti patakali pano tikhoza kunena kuti Silver yapambana masolo ake oyambirira kumeneko. Komanso tili ndi nkhani za mu FDH Bank Premiership kuchokera kuno ku TTV kuti Silver Strikers men's football team ili ndi mwayi onjezera mapoint atatu pamene ikutsogola ndi 28 points, ili ndi mwayi ofika pa 31 points ikapambana masewero ake amu FDH Bank Premiership kumapeto asabata ino. Masewero amenewa akukumana ndi timu ija ya Goshen City pa kwawo, komanso FCB Nyasa Big Blades in a tricky fixture kudetsa kumene adagonja masewero awo oyambirira amu FDH Bank Premiership mchaka chinocho season inoyo kugonja ndi Goshen City. Desert Dynamos ali kumeneko kumakumana ndi Mitundu Rwana. Nayonso Mighty Wanderers sili pampunga ikukumana ndi timu ya Red Lions pa bwalo la mpira mu mzinda wa Blantyre. Ndi masewero ena ovuta loweruka lino kumbali ya Mighty Wanderers. Kukakhala kunja kwa dziko lino nkhani zambirimbiri. Timu ya Barcelona tsopano yalunjika ku Italy kumene akufuna nyamata Lautaro Martinez wa timu ija ya Internacional. Uyutu kwawo ndi ku Argentina atalephera kutenga nyamata Julian Alvarez wa timu ya Atletico Madrid. Alipo mmodzi coach player Peter Forte alolalole akanakane koma ndi wa Times Group. Tiyambe program imeneyi ndi nkhani yonena kuti ku nyumba ya chifumu ku Siteti ndithu kwawasekerera asungwana athu a Scorchers ndalama zokwana 5 million kwacha wina aliyense. A first lady Gertrude Mutharika anatsogolera gulu lochuluka limene linali kumeneko ku State House. Mwambo umene unachitika lachinayi mu mzinda wa Lilongwe ku nyumba ya chifumu kunena kuti asungwana enu mwachita zakupya, mwati chotsa manyazi, mwayika Malawi pa mapu. Ineyo ngati mayi wafuko ndionetsetsa kunena kuti tikupereka support inaliyonse yofunikira, ndipo kumeneko atapatsa chakudya cha masana nkhomaliro, atalankhula zofunikira, analandira ndithu ndalama zimenezo zimene zafika kwa asungwana amenewa alandire ndalama zokwana 5 million kwacha wina aliyense. Now tibwerera in much more detail kunena kuti makampani angati amene abwera kale patakali pano, koma mwina tisanafika kumeneko nkhani yonera asungwana athuwa amaliza pa namba 2 muno mu Africa kumpikisano wa WAFCON kumeneko adagonja ndi miyomaliza ndi Cameroon 3-2 koma kumeneko Temwa Chawinga jezi namba 10 jezi namba 10 wathu kuno kumudzi wabwera kuti ni sungwana amene walandira golden boot, sungwana amene odziwa kumwetsa zigoli kupitirira onse kumpikisano umenewu. Watenga ndithu trophy imeneyo wabwera nayo kuno kumudzi miniature ya golden boot. So wathu Temwa amene amasewera mdziko la United States of America, timu ya Kansas ameneyu ndi amene omwetsa zigoli zochuluka kumeneko. Komanso tili pomwepa tinene kuti asungwana amenewa adalandiridwanso nda first lady kucha ku Kamuzu International Airport. Atafika mdziko muno lachitatu cha matu 5 madzulo ndithu adawalandira kumene kucha kukhala nawo m'misewu pakanengo kukamba za area 18 kudali kudzaza usiku mpaka na usiku, anthu ochita kusowa poti mundiponda, anthu ochita kumatana ngati njuchi kuti bwanji atife tudikirira ma Scorchers. Ndiye mwambo owanyadira unalipo ndithu lachinayi ku nyumba ya boma State House
mumzinda wa Lilongwe kumene Madam Gertrude Mutharika ngati mayi wa fuko adatsogolera ndithu mwambo umenewu kuwanyadira asungwana amenewa. Mawu awo mayi Gertrude Mutharika ananena kuti iwo ndi a state president ndi anthu okondwa kwambiri, ndipo adapereka uthenga ochokera kwa state president Professor Arthur Peter Mutharika kuti iwowo akuti akondwa kuti Malawi yachita zimenezi ngakhale sanabwere ndi chikho kuno kumudzi, koma kukhala pa nambala 2 ndi kupita ku AFCON koyamba. Tikunena kuti inali nkhani yabwino. Tikamakamba za m'misewu kunena kuti munali anthu, munali munthu, munali anthu onena kuti koma kumaona kumanena kuti inu usiku ngati uno anthu awawa ndi chani area 18 yonseyi Kanengo yonseyi anthu munsewu monse mu Malawi Defense Force ili kumeneko perete wawo ndithu komanso kuimba nyimbo zonyadira zowalandira asungwana amene wako kwanyadira. Nkhani yayikulu yonseyi itatha ya munsewuyi kunali ku state. Ndiye pano ku state iko lachinayi madzulo, lachinayi masana titero, kunali mwambo okoma, mwambo osangalatsa, mwambo onena kuti inu ku nyumba yachifumu kuno mpaka na a first lady kumajambulitsa zithunzi ndatsikana, a first lady kumadula keke, a first lady asungwana mpaka unali mwambo wapamwamba apatsa ma 5 million kumeneko. Ndi a first lady anena kuti iwowo atsogolera ntchito onetsetsa noti thandizo loti likupita kwa asungwana amene ife tikupita ku Brazil World Cup chaka chamawa 2027 awathandiza. Ndipo iwo ananena kuti sindipanga izi mwa ine ndekha, koma ine nduna zaboma komanso ma MP ndi makampani ena titsogolera ntchito imeneyi kuti ikhale yapamwamba. Iwo ananena kuti akufuniranso zabwino kwambiri timu imeneyi imene yatichotsa manyazi. Dziko lino limaoneka ngati kuti mwina silimadziwika kunjaku, anthu ena akamapanga chipongwe amachita kufunsa kuchokera kuti ku Malawi ndiye kuti ku Mali, Malawi ili kuti ku Africa ili kuti. So apa tili pa map dziko lonse lapansi, ku Europe, ku Asia, kuno ku Africa akukamba za Malawi. Tikumbutsane kuti adachinya 10-time champions Nigeria imene yakhala ikukhala akatswiri achikho chimenechi muno mu Africa, 10-time champions wabandula 3-2. Kubwera Ghana akutibwera kuno pa po tiye uko, kubwera Egypt bwera kuno pa po tiye uko. So pano kubwera Zambia ndikungogonja nayo 2-1 kumapaka qualified kukhala number 1 mu group mo. So Malawi for the very first time kupita ku AFCON idakhala number 1, for the very first time kupita ku AFCON inachinya 10-time champion, for the very first time kupita ku AFCON yatenga tikiti yopita ku World Cup. Matimu anayi amene adzigulira kale malo Malawi ili kumeneko, koma matimu ena awiri apitanso akamasewera ma playoffs. Tili ku State House sitinachoke kumeneku. Mtsogoleri wa bungwe la Football Association Malawi anayankhapo titamfunsa chifukwa first lady moseka mosereula anafunsa first lady. Tili ku State House tikati kupatsirani ndithu zithunzi zosiyanasiyana za ku state mmene kunalili lachinayi lapitali, kunena kuti kodi Love Mofazili zamveka kuti contract yake ikutha mwezi wa Oktoba. Kodi tinene kuti basi munthu mphwando lilithere pamenepa iye akadakonda akadapitirira. Titafunsa Haiya nkhani imeneyi, Haiya anayankha kuti yayi ife tamva kudandaula kwawo kusereula kwawo, koma ngati famu timakhala ndi ndondomeko tikakhala pansi, koma Malawi asadandaule ndithu zatsogolo la mphunzitsi ameneyu Love Mofazili. Anayankha motero kumeneku kuti kunalinso board chairman wa National Bank of Malawi amenewa akabango analengeza kunena kuti apereka ndalama zokwana 500 million kwacha. Amainde abambo anyamata ndasungwana amene mutsatira program ya nkhani za masewero sports alina National Bank 500 million kwa chira sungwanawa ndi zimene zimona zochita kwa famu kamugawana ndi a technical panel ndasungwana agawana ziri kumeneko. Adalengeza ndithu zimenezo akabango Dr. Kabango ku State House, ndipo ananena kuti banki yawo ipitilira ndithu kuyendabe ndi timu imeneyi ya Scorchers. Polankhula ku State House Dr. Kabango analankhula zimenezo. Amene ndi board chairman nkhala pa mpando wa board ikulu wa board ya National Bank. Kuchokera kumeneko kunalankhulanso tu nduna azamasewero Alfred Gangata atayimirira ananena ndithu kuti iwowo ndiokondwa kwambiri kuti Scorchers yatichotsa manyazi, ndipo iwo kuti anayamikira utsogoleri wa dziko lino kunena kuti kuonetsetsa kuti kuyika chidwi kwambiri ku masewero zimene zapangitsanso kunena kuti timu imene ya Scorchers ichite bwino pa masewero ake aku AFCON. Kuchokera kumeneko Fleetwood Haiya anabwera ndi kudzadandaulira kuti ngati ife ananu musatisiye choncho, tikufuna
akufuna thandizo lochuluka kwambiri pamene tikupita ku Brazil. Nkhani imene tikupitako ndi kulikulu, tikakumana ndi matimu amphamvu achina England, achina France, Brazil, Japan, Germany, Italy. Kumeneko ndiye mutithangate musatisiye nokha. Kuchoka kumeneko Captain Tabitha Chawinga amene ndi mtsogoleri wa osewera pa ground ku Scorchers anadzalirira mfundo ziwiri zimene zinandisangalatsa. Ananena kuti masewero a mpira wa miyendo awa osewera amayi ali ndi kuthekera kobweretsa ndalama zakunja kwa dziko lino. Iwo akadakonda akadabwera ndi ndalama za 2 million pounds zimene katswiri wa ku AFCON watenga, komano zalephereka abwera alandira 750,000 US dollars zimene kuno ku Malawi tikazisintha ndi pafupifupi 1.3 billion Malawi kwacha. Ndipo iye ananena kuti boma makampani onse agwirane manja ndi akuluakulu a famu Malawi National Council of Sports akunduna kunena kuti ndalama zilowe kwambiri kuti achisodzera amene akubwera azibwera atatakasika kale atayaka moto, ndipo asungwana awa tizitumiza kwambiri osewera kunja. Patakali pano amene akusewera ku Europe, ku Ulaya, kwa azungu tinawana yokha. Mawu ake Tabitha ananena kuti panayi awawa amene ndite Mwampwake, iyeyo Rose Kaptere, Faith Chinzimu akusewera ku Sweden, wina ku France, wina ku United States of America, amalandira ndalama zawo ma US dollars. Ndalama zimene zija amachita mabizinesi osiyanasiyana kuno kupanga chani, amalemba ena ntchito, so ali ndi kuthekera kobweretsa forex kuno ku Malawi. Ndi ananena ndi kuna chisangalalo kwambiri ku siteti. Nkhani imene iye kula msinkhu mprogram ino ndi ya ku siteti ndasala ndi mphindi zochepa kwambiri kuti iye ayi kumeneko a first lady komanso Tabitha ndi anthu onse, National Bank anduna komanso ndi akuluakulu amene anabwera kumeneko, ma affiliate ndi anthu ena okonda masewero naonera limodzi mwambo umenewo mpaka nakunali kuvina ndithu iya amayi mwatinyamula ena masteni zikomo kwambiri. Anaimba nyimbo zotamanda Yehova kumwamba, praise and worship kumeneko motsogoledwa ndi Frito Awira ni mmodzi wa osewera kuti ayi ifetu tikakhala kumeneko ku Morocco timayimba nyimbo za praise and worship zinaimbidwa mchipinda chimenechi ku nyumba ya boma. Mukuonera ndi program ya nkhani za masewero kuchokera kuno ku TTV. Muli ndine na Mandwa coach player Peter Forte, alole akane kumandwa Times Group. Kuchokera kumeneko tisanapite patali, mu Chingerezi tikunena kuti it is now silver lining. Ata Forte ndi machiso atu Chingerezi silver lining ndi kuti chani? It's silver lining. The ladies came from behind in Gaborone, Botswana kupambana ndi Costa do Sol. Masewero aja amkafu kosafa kumanena kuti asungwana kumagonja mphindi zoyambirira za masewero amenewa 1-0. Wabwera Irini Khumalo akutapanga machepa. Ine nali ku Rabat ku Morocco AFCON ndibweza chimenechi mwana wasikana ndi wabweza atu amasewerera manzere kumbuyo koma ndiye 1-1. Kenako jijiri makochi tu achina Andrew Chikhosa ati ndi sintha anangolowetsa ka Grace pamenepo kakuchikola pa benchi kamanzere kapereka mpira keke kusogolo koma ni mukonde Grace 2-1 pa 85 minutes. Jijiri full time 90 minutes. Silver lining atinyamula sungwana apala moto umene ma Scorchers abwera nawo kuchokera ku AFCON. Asikana amenewa atinyamula kwambiri. Ndi timu imene yakhala akatswiri ma champion a inaugural National Bank Women's League nziko muno. Timu imene yakhala akatswiri for the very first time kukhazikitsa ligi imene ya amayi dziko lonse la Malawi ndi Silver Strikers. Ndekumeneku awaonetsa anzawo akosa kuwaonetsa ali mgulu limodzi group akho tikati kuonetsa group ya Malawi ndithu tilinayo kuti mugulu mwawo muli ndani, muli matimu kachina Mamelodi Sundowns menemo mugulu la Malawi. Tikupita ndithu ku FCC Facebook page kumene makamaka WhatsApp page FCC kumene tili ndi zinthu zimene tikati kupatsirani ndithu. Group yawo ndi imeneyo, mukuiona timu ya Msingizini Hotspurs yaku Eswatini imeneyo, Mamelodi Sundowns from South Africa, komanso kuli Club de Sportos imeneyi ndi yaku Mozambique ndi Silver Strikers. Mu group B, ku group A ko ndi kuli Gaborone United, Lesotho Defense Force timu ya asilikali kunonso ndi MDF Lioness, kumalawi kuno Zesco Ndora apo ndi pa Zambia Neba Chabe, komanso ku Zimbabwe kwabwera Helentos Queens. Iyi ndi timu yovuta kwambiri ya ku Zimbabwe, si timu wamba. Ndeti limenemo ndi ifeyo tingofunika 3 points kuti timene ipange qualify, komanso zigoli zifunikira kwambiri pa jamata okhala nonse 66 points kumaona kuti kodi apite ndani zigoli zimadzafunika.
kuwerenga kunena kuti kodi munachinya zochuluka motani. So apa tifune kwambiri Silver Strikers zapamwamba zabwino zonse. Andrew Chikosi, congratulations. Kumeneko msungwana ameneyu ndi amene wakhala wapamwamba kwambiri, osero wapamwamba. Irene Kumaro, left back wa Scorchers, anali kumeneko akuti ine ndikuonetsani nde waonetsadi ansankha kukhala osewera wapamwamba masolo amene. Tikupitirira ndi program imeneyi ya Sports Arena kuchokera kuno ku TTV. Kuchokera kumeneko tibwereso ndi nkhani yonena kuti awiri mwa asungwana athu a Scorchers, Temwa Chawinga komanso Tabitha Chawinga ali mu first 11 ya WAFCON. First 11 ya WAFCON atayika asungwana 11 apa mwamba kuti WAFCON yatayi first 11 yovuta ndi iyi athu awiri apezeka menemo kusogolo. Tabi ndi Maringa komanso mbali nayi Barbara Banda wa ku Zambia kuti imirira menemo. Southern Africa 2 players wapa Zambia, Barbara Banda, watu wa Malawi Tabitha the winger captain, komanso pa number 10 attacking midfielder pakupezeka Temwa. Best 11 ya WAFCON ndi imeneyoyo. Tikumaliza ndi nkhani ya FDH Bank Premiership. Poyamba tikupatseni log table. Kuti log table ikuoneka motani ni mabanka Silver Strikers kuchokera ku area 47 amene anyamula matimu onse padakali pano kwa anyamula ngati ifeyo ndeti pa number 1 log table. Tikamayang'ana ya FDH Bank Premiership pakanema wathuyu tikuona kuti Silver Strikers 28 points ili ni mwayi opita pa number 1 ukhabe pa number 1 ndi 31 points akapambana masero awo amene alipo akumapita sabata amene ikubwera Mighty Wanderers imene sewere ndi Red Lions ibwera pa 29 points ngati itapambana ibwera pa 29 points. Silver Strikers ya chibwana fansa mphamvu. Wanderers nkuchinya zigoli zochuluka posa Silver Strikers imenya zigoli 23, Wanderers nya zigoli 24. Silver Strikers ngopanga draw, Wanderers ndikupambana ndi zigoli zochulukirapo. Wanderers ikula pa number 1 29 points, Silver ikhala pa 29 points koma ikhala pambuyo chifukwa cha zigoli. Wanderers ndi zigoli zochuluka kuposa timu ine yonse mu ligi ya FDH Bank Premiership patakali pa zigoli 24. Bullets pa number 3 ifika pa 29 points koma singafike pa Wanderers chifukwa ili zigoli 15 zoka. So apo kuti ifike apo ikufunika kuchinya zigoli zopitilira 9 kuti ikafike kuchupa kuchotsa Wanderers 9 mu ligi patakali pano sizingatheke kumalayi kuno anthu akumakana. So Bullets ingopanga sama 3 points ngati itapambana ndi Luwana, koma Luwanayo ndi tricky fixture, timu yovuta kwambiri ya mchigawo chapakati pano ili pa number 8 ili ma points 18 itasira masero 13. Choncho timu imene ndiyo vuta kwambiri. Bullets and tricky fixture, Wanderers another tricky fixture versus Red Lions. Red Lions patakali pano tikamaona pa ndandanda wa matimu sikuti tikutali kwambiri. Red Lions pa number 6 yasira masero 13 ili ndi 9 points ikapambana ndi Wanderers pa 19 points ifika pa 22 points ndekuti ipanga proof kwambiri ikapaka pa number 5 ngati Masters itapanga lideredere pa masero ake. Iyi ndi program ya nkhani za masero Sports Arena kuchokera kuno ku TTV. The bottom 3 red zone, Craig still line bottom pa number 16 mapoint okwana 6 pamene Kamuzu Barracks 11 points pa number 15 pa number 14 pali Karonga United 12 points ku red zone. Karonga ikuyenda kupambana, KB ikuyenda kupambana, Craig ino ndiye kufunika zipambano zoka zipambano otherwise akutuluka mu ligi. Nanga masewero akhale motani chandikomera tsopano kuti ndikupatsireni masewero amene akhalire masewero fixture ya sabata imeneyi kuyambira Loweruka komanso la Mulungu tikuyenda motani mu FDH Bank Premiership. Inetu sakubisireni zili motere. Mighty Wanderers and Red Lions mchanani na Loweruka. Wireless ya Times ilikali kumeneko kupasana masolo meneko live. Moyare Barracks ndi Kamuzu Barracks KB masolo ena pamene Masters masolo vuta kwambiri ndi Blue Eagles masolo vuta kwambiri. Ikusala ndi team imene ili bottom top 6 ili kumeneko ndi masolo vuta kwambiri. Craig AC ndi Ekaya pamene la Mulungu ndi masolo akhala kupitirirabe mu FDH Bank Premiership malayi muno pamene matimu akhala kutengana nthende. Nthawi yanga ikhanga ikupita motsazika tinene pano kunena kuti timu ya Barcelona tsopano yatsikira ku Italy phera kutenga nyamata uja wa Atletico Madrid amene ndi Julian Alvarez amulephera koma akuti patakali pano akupita ku Internacional akufuna kumene ku nyamata Lautaro Martinez amene ndi wa ku Argentina so nyamata amene atakumufuna koma Inter yanenerato tuna kuti iyayi uyu sali papsika pa malonda ena ali onse siti kugulitsa akukana ndithu. Kuchokera pamenepo tikosanso simikiza kunena kuti patakali pano
ngati ama Scochers kuomba nkota na banki ya NBS idapereka 240 million, National Bank yapereka 500 million, ku State House kwachokera 5 million osera wina aliyense ndalama za nkhaninkhani zimenezo. Komanso kwakhala kukubwera ndalama ma MP ma MP ndi nduna zimene zinali ku State House lachinayi zinapereka 25 million pledge. So zoti ndalama za asungwana wapano tikamaziwerengera hayi is over 26 million, ali chamma 30 million patakali pano aliyense zisanabwere ndalama za kukafu zijatimeti kunayo ndi 1.3 billion za Malawi, imene ndi 750 US dollars. Kuchokera kwa ine coach player Peter Forte, alolalole akanakane wa Times Group. Lelolo inali one man show tikanachita motani koma takwasirani program imeneyi akulu adati yaponda yamwa kufikira tsiku lina pamene ndidzabwereso the program ine yankhani za masewero. It's bye bye.